Bonjour, je présente rapidement la tringle à rideau de la marque Van Wemong, voilà, 32,89 sur Amazon. Donc là c'est le modèle blanc 5,80 jusqu'à 260 cm. Donc on a trois tubes ici. On est sur du 84 cm et celui-ci fait 88 avec un système ici de manchon et ici un petit joint ici de blocage. Alors mon joint de blocage ici, j'ai du mal à le rentrer, voilà, comme ça. Ensuite on va passer de l'autre côté. Ici c'est le même principe. Et là nous avons une petite marque à ne pas dépasser. Et ensuite les bouts, une fois que les rideaux ont été, éventuellement les anneaux des rideaux ont été placés, nous avons ces deux manchons ici qui viennent bloquer de façon ferme, hein. Là il faut vraiment tirer fort pour que on puisse l'enlever, donc c'est très bien serré. Donc la fiche article montre une distance maximale de 2,60 m, mais je me suis rendu compte que lorsque on écarte ici les montants latéraux, ici après on va manquer un petit peu de rigidité. Donc je pense que il faut se limiter à 2,40 m, 2,30 m pour qu'il y ait suffisamment ici de longueur afin d'assurer la stabilité si les rideaux sont un peu lourds. Et en termes ici de pattes murales, on a ce système. Alors les vis ici, ce sont des diamètres de 7. Donc en faisant des trous de 6 dans un placo, ça sera suffisamment bien ferme. Les vis, donc là elles traversent, on dirait. Voilà, comme ça. Et ensuite on les monte, les deux, pardon. Ça, on les monte là comme ça. Et ici un système d'ajustement avec un tournevis par le dessus, donc ça c'est bien, mais est-ce que l'on aura suffisamment de place entre là et le rideau et le plafond pour pouvoir visser? Je ne sais pas. Donc c'est très rigide, hein, comme acier. Et ensuite dessous on a cette petite vis. Alors elle sera, une fois que tout sera installé au mur, ce sera difficile de la visser avec un cruciforme. Il faudra probablement forcer avec les doigts. Ça c'est un petit peu dommage d'avoir des systèmes comme ça qui sont derrière l'approche du tube. Ce serait mieux que ce soit ici, là, quelque chose d'invisible qui soit là. Voilà le principe. Donc c'est livré avec 3 portants. Et il y a donc 6 vis et chevilles fournies. Une petite notice. Voilà, j'espère que cette démonstration vous aura été utile. Ich möchte mein Statement abgeben zu der Gardinenstange, und zwar in meinem Fall 90 bis 1,75, und ich bin nicht so damit zufrieden. Das ist zwar hier Metall und so auch alles, das ist Kunststoff, alles soweit ganz gut verarbeitet. Auch hier die Halterungen sind ebenfalls aus Metall. Ohne dass ich sie ausgepackt habe, sehe ich auch, dass es gut verarbeitet ist. Aber was bitte bedeutet jetzt 90 mal 1,75? Dieses ganze Patent irgendwie verstehe ich nicht. Klar, ich mache das hier drauf und dann tue ich das da reinstecken und dann fange ich an zu drehen. Aber dann bin ich sofort bei der Maximallänge und nicht variabel, so wie ich davon ausgegangen bin. Also ich gehe jetzt davon aus, entweder habe ich die Länge, dann mache ich das hier links und rechts dran. Oder ich schraube das noch mit daran, mit diesem Kunststoffring.
Und dann habe ich in dem Moment auch schon die doppelte Länge, aber dazwischen gibt es nichts. Ich habe mir das Video auch nochmal angeguckt von dem Hersteller. Ist für mich eigentlich letztendlich das Gleiche. Und auch die Bedienungsanleitung, die auf Englisch und auf Deutsch ist, sagt zwar auch, ich soll hier das reinschrauben, aber letztendlich komme ich trotzdem nur auf die doppelte Länge und dazwischen variabel ist nichts. Also ist es eigentlich so gesehen, wenn man eine feste Größe hat, also 90 cm wäre die Stange, dann wäre aber die Stange überflüssig. Tue ich das beides zusammen, dann habe ich die Maximallänge von 1,75 und das muss schon exakt passen und dazwischen gibt es eigentlich nichts. Von daher ist es eigentlich jetzt so nutzlos. Oder vielleicht verstehe ich auch irgendwas nicht bei dem Patent, kann natürlich auch sein, aber ich habe mir das jetzt alles durchgeguckt, ich habe mir das Video angeguckt, ich habe mir die Anleitung angeguckt und ich komme immer wieder zum gleichen Ergebnis. Entweder die Länge oder die doppelte Länge, wobei das dann hier festgeschraubt wird. Zum Hin- und Herschieben und Fixieren in die jeweilige individuelle Größe konnte ich jetzt mit diesem Set nicht herstellen. Buongiorno a tutti, oggi vi presento questo bastone per tende. Il prodotto è realizzato in robusto acciaio inox, presenta questi particolari finalini, è semplice da montare, ha un anello di fermo in plastica su cui dovete fare attenzione perché se stringete troppo e si spacca il prodotto non si ferma più, quindi rimarrebbe traballante. Le istruzioni sono multilingua, non è incluso però l'italiano. C'è il set di montaggio con i ganci con i relativi tasselli a muro. Il prodotto ha un'estensione minima di 90 cm e un'estensione massima di 1,75 m. Nel punto più largo il tubo ha un diametro di 25 mm, nel punto più stretto 20 mm. Il montaggio è semplicissimo, basta mettere i due prodotti uno dentro l'altro, decidere quale deve essere l'estensione massima e poi tramite questo fermo in plastica, ok, lo porto qui a fine corsa, dopodiché avvito delicatamente senza esagerare finché non si muove più. Ed ecco qua, il mio bastone per le tende è pronto all'uso. Un saluto!